Ech wéilt och ufänke mat der Regierung an hinne Merci soen fir déi Deklaratiounen, déi se haut hei gemaach hunn. Ech mengen, hei si wichteg Saachen ugekënnegt ginn, déi mer elo kënnen diskutéieren. Ech wëllt awer vu vira soen, datt mir als adr all Moossnamen ënnerstëtzen, déi dozou bäidroen, der Urgence vun der Situatioun Rechnung ze droen a Mënscheliewen ze schützen. Dat ass eis éischt Prioritéit. An ech wëll mech och hei all deene Gedanken un déi krank Leit uschléissen an dem Merci un all déi vill Leit an medezineschen a paramedezinesche Secteuren, déi Onheemleches leeschten, fir dat Bescht ze maachen, fir de Leit ze hëllefen. Och an anere Verwaltunge gëtt Grousses geleescht. Mir hunn hei e Merci ausgedréckt, eng immateriell Unerkennung. Ech géing Iech och encouragéieren, iwwer eng materiell Unerkennung nozedenken, Prime de risque an aner Saachen, déi sollen e bësschen dat kompenséieren, wat am Abléck un Aarbecht och do geleescht gëtt, un Aarbechtszäit. Ech mengen, och muss mer eng Gerechtegkeet an där Saach am A behalen. Mir däerfe kee Grupp an eiser Gesellschaft vergiessen, keen engem onnéidege Risiko aussetzen. An och hei wëll ech soen, datt d'ADR konstruktiv a solidaresch wëll matwierken. D'Parteie stinn hei effektiv net géinteneen, mee et ass eng gemeinsam politesch Verantwortung, fir eist Land gutt duerch dës Kris ze kréien, d'Mënscheliewen ze schützen, esou gutt wéi et geet. Mir wëssen nach net, wéi laang déi Kris dauert a wat alles op eis duerkënnt. Mee mir wëssen, datt mer all eis Awunner musse beschützen, eist gesellschaftlecht Zesummeliewe garantéieren, eis Ekonomie ënnerstëtzen an eis laangfristeg Resilienz als Staat an als Natioun garantéieren. Mir mussen och d'Defizienzen erkennen a Léieren zéien. E Stéck Realismus léieren. Och zu Lëtzebuerg muss mer a verschiddener Hinsicht eng Sécherheetskultur entwéckelen, déi vläicht nach net staark genuch war. Schutzmoossname goufe geholl. Ech hu gesot, mir ënnerstëtzen déi. Mir kënnen nach un aner Moossnamen denken, wéi zum Beispill och de Leit aner Zäite ginn, jee no Risikoexpositioun, fir an d'Geschäfter ze goen. Firwat net e bestëmmte Créneau reservéiere fir Leit, déi a Risikokategorië sinn, wou se dann net confrontéiert gi mat anere Leit? Alles dat kann ee sech iwwerleeën. Den Här Statsminister huet eis haut ugekënnegt, dat d'Regierung drun denkt, fir dem Grand-Duc ze recommandéieren, den Noutstand auszeruffen. Dat kann, dat kënne mir matdroen, aus enger Rei vun Ursaachen. Mee mir wëllen awer och soen, an dat huet näischt mat politescher Polemik ze dinn, datt mir an eisem demokratesche Rechtsstaat och mussen dofir suergen, besonnesch als politesch Oppositioun, datt déi Regeln, déi an engem Noutstand geholl ginn, ëmmer proportionéiert sinn, justifiéiert sinn, limitéiert sinn an der Portée an an der Zäit, well et gëtt hei och ëm Grondwäerter, et geet ëm Grondwäerter. A mir hunn dofir gesot, de De Fonctionnement vum Parlament muss dat doe begleeden an all Parteie musse kënnen do matschwätzen a kucken, datt déi Moossname vun der Regierung och permanent enger demokratescher Kontroll ënnerleien. Dat ass ganz wichteg. Mir insistéieren dorop. Den Här Premierminister oder en anere Spriecher hat virdru gesot, oder d'Madame Minister hat gesot, et ass net agreabel, wann d'Polizei freet, Vu wou kommt Der, wouhi gitt Der? Dat gehéiert u sech net an eise Staat. An esou Moossname musse ganz, ganz enk gefaasst ginn. An ech menge jidderee kann novollzéien, datt se begrënnbar sinn. Awer jidderee muss och kënnen novollzéien, datt déi politesch Oppositioun muss dofir suergen, datt dat do a ganz enke Grenzen och bleift. Och an deene Rieden, déi mer héieren hu si ganz kloer Defiziter zur Sprooch komm. Dat ass net de Problem elo vun der aktueller Ministesch, awer vu villen Diskussiounen och am Gesondheetssecteur, déi mer an den leschte Joren haten. Wa mer se haut géinge féieren oder haut nach eng Kéier kucken, wat vläicht viru fënnf, sechs Joer hei gesot ginn ass iwwert de Spidolssecteur, Reduzéierung vu verschiddene Betten an esou weider, da géinge mer déi Diskussiounen haut nach an engem ganz anere Liicht gesinn, wéi mer se schonn deemools gesinn hunn. Mir hunn einfach e Land, wat wiisst. Et ass eng gemeinsam Verantwortung ze kucken, datt déi Spidolsinfrastrukturen do sinn an et ass eng gemeinsam Verantwortung fir Koordinatioun ze assuréieren. D'Madame Minister huet haut zweemol gesot, vun haut un maache mer dëst, mir maachen de Monitoring vun haut un, vun haut un hu mer dëst an Plaz. Dat si Saachen, déi ee laangfristeg muss denken. Dat si Saachen, déi mer schonn missten op der Plaz hunn, d'Koordinatioun tëschent de Spideeler. Bis virun e puer Deeg ass tëschent de Spideeler praktesch per E-Mail korrespondéiert ginn, well keng Telefonspermanence 24 op 24, 7 op 7 hätt kënnen dat assuréieren, wat d'Madame Minister virdru beschriwwen huet, eng Verdeelung no Prioritéiten an esou weider. Mir hunn Defiziter. A wa mer solle léieren aus dëser Kris, ass dat ee vun den éischte Beräicher, wou mer dat musse maachen. Mir encouragéieren d'Regierung, mir begleeden Iech op dësem Wee, mir ënnerstëtzen Iech. Awer et muss gemaach ginn. Bei der Versuergung hate mer Hamsterkeef. Och dat ass eppes, wat net soll an eisem Land geschéien. Mir musse kucken, och do ze léieren an ze kucken, datt mer mat de Geschäfter, mat de Verdeeler hei am Land zesummen. Kucken, datt mer Reserven zur Verfügung stellen. An der Schwäiz huet jiddereen eppes doheem, kann ee sech iwwerleeën. Mir kënnen och Plazen zur Verfügung stellen, wou strategesch wichteg Gidder deposéiert ginn, wou mer wëssen, datt jiddereen am Land weess, datt mer fir e Mount oder esou Reserven hunn. Da brauchen d'Leit sech keng Suergen ze maachen. Och do musse mer léieren. Mir haten als adr schonn e puermol gesot, mir musse kucken, datt mer Pëtrolsproduiten hei am Land hunn. Da gëtt ëmmer gesot, brauche mer net. Aus politesche Grënn, well d'Gemengen dat vläicht net onbedéngt wëllen. Mir hunn eis Reserven zu Rotterdam, mir hu se zu Antwerpen. Haut gesi mer, datt déi Perspektiv vun zouene Grenzen net aus der Loft gegraff ass. Also musse mer léieren. Also musse mer kucken, datt mer op der Plaz dat hu wat mer onbedéngt brauchen. Bei den Apdikten a Klinicken ass et ähnlech. Mir haten net genuch Stocke vu Masken. Dofir hu mer elo déi Präisexplosioun. Dat hu mer jo. Mir haten net genuch Medikamenter, Desinfizéierungsmëttelen, Tenuen, all déi aner Saachen. A mir hunn nach eppes anescht, wat mer musse léieren aus dëser Kris. Mir hunn an der leschter Zäit dacks d'Doktere kritiséiert, net mir als adr, anerer, zum Beispill beim Tiers payant. Wat hu mer do misse léieren iwwert d'Dokteren an hir Absichten an esou weider? Mir musse kucken, datt mer erëm dat Vertrauen an an dat positiivt Beruffsbild och hunn. Lëtzebuerg muss attraktiv si fir Dokteren. Haut gesi mer et jo. An ech mengen, dat wat mer och an der Vergaangenheet an Diskussiounen haten, soll eis eng Warnung sinn. Mir brauchen en Ëmfeld, wou et och fir en Dokter attraktiv ass, hei zu Lëtzebuerg ze schaffen. Mir mussen dat politesch erëm hierstellen. Den öffentlechen Transport mat de Frontalieren. Mir kennen de Problem, en ass beschriwwe gi vun de Virriedner. Ma firwat da elo net Buscapacitéiten huelen, well mer kee Schoultransport méi assuréieren? Mir kënnen d'Leit jo net an deenen iwwerfëllten Zich do alleng loosse, wou en enorme Risiko besteet. Loosse mer déi Bussen huelen, déi mer hunn, Busservicer ariichten, d'Leit och encouragéieren, eppes wat dëser Regierung vläicht net gefält, méi den Auto ze huelen, well am Auto, wa se och alleng am Auto sëtzen, si se wéinstens net ugestach vun engem aneren. Dat sinn alles Méiglechkeeten, déi mer elo an dëser Kris sollten huelen, net nëmmen Zuchfrequenzen iwwerleeën an esou weider, mee och aner Verkéiersmëttel promouvéieren, fir eben de Risiko méi kleng ze halen. Den Adapto ass och eng Saach, déi ech wëll kuerz ernimmen, net fir iwwer déi aktuell Polemik ze schwätzen, mee wann ee elo higeet an iwwer eng Mobilitéitszentral probéiert, esou vill wéi méiglech Leit an e klenge Bus ze setzen, Leit, déi schonn eeler sinn, Leit, déi scho gesondheetlech Problemer hunn, dann brauch ee sech net ze wonneren, wann och do en neie Risiko geschaf gëtt. Den Adapto hat fréier vill individuell Transporter. Kann een hannerfroen, mee haut wär et e Virdeel. Also loosse mer och kucken, datt mer vläicht do op dee System zrëckkommen, wéinstens esou laang dës Kris dauert. An de Schoulen huet net jiddereen eng informatesch Infrastruktur doheem. A mir mussen hei kucken, datt eis Schüler, datt keen do am Stach gelooss gëtt. An dat ass och en Effort, dee muss gemaach ginn. A mir mussen d'Versuergung vun alle Kanner garantéieren. Dacks gëtt kritiséiert, déi Alterslimite, de Congé pour raisons familiales vun 13 Jor, déi ageféiert ginn ass, déi wär ze niddereg. Da loosse mir iwwerleeën, ob mer se net kënnen eropsetzen. Mir hunn eng ganz Rei Moossnamen héieren, wéi d'Ënnerstëtzung vun der Ekonomie. Dat ass ganz positiv. Mir ënnerstëtzen dat vollkommen, besonnesch am Handwierk, d'Horeca, déi Indépendants, alles dat kënnt een elo am Detail diskutéieren, dozou feelt mer d'Zäit. Awer just fir den Haaptmessage, Vergiesst keen an der Ekonomie! Mir wëssen, datt dat deier gëtt. Mir wëssen et. Awer huelt all déi Moossnamen, déi mer brauchen, fir eis Ekonomie um Liewen ze halen. No e puer Woche brauche mer se erëm. Mir mussen se an der Riit halen. A mir brauchen och eng ekonomesch Situatioun vun de private Stéit, déi garantéiert ass, Remboursement vu Prêten, kuckt mat de Banken, dat déi Prêtë kënnen ausgesat ginn, dat mer vläicht eng Loyershëllef ginn a vill aner Saachen. D'Steieravancen hutt Der ernimmt. Awer mir mussen de Leit hëllefen. Mir kënnen net op eng Gesondheetskris nach eng Logementskris oder aner Krise mat dropsetzen, sozial Krisen. Dat muss mer alles verhënneren. D'Informatioun vun de Leit muss kompetent sinn. Mir haten e puer Akzidenter, déi beschwat goufen an der Medie, wou einfach falsch Rotschléi gi sinn. Dat däerf net geschéien. Mir musse kucken, datt mer kompetent Leit do hunn, net Formation ad hoc. Och dat ass e laangfristegen Effort, vläicht medezinescht Personal an der Pensioun, vläicht Medezinstudenten. Awer mir musse kucken, datt mer déi Berodung vun de Leit, well dat ass wichteg, esou kompetent wéi méiglech kënnen duerchféieren, och sproochlech iwwregens, well vill Leit, mir hunn eben e Land, an deem vill Sprooche geschwat ginn, an och Lëtzebuerger fille sech net onbedéngt wuel, wa se op Franséisch musse Froen an Erklärunge kréien. Also mir mussen do wierklech en Effort maachen am Beräich vun der Berodung. Merci fir jiddereen, deen do mathëlleft. Mee den Haut Commissariat de la Protection nationale kéint och do hëllefen, fir Lëschten ze féieren, vu Leit, déi ee kënnt eruféieren un eng Berodung, wann et esouwäit ass. D'Benevolat, d'Scoute sinn ernimmt ginn, fannen ech ganz gutt, datt se déi Servicer do offréieren, dat ass ganz gutt. D'ADEM, d'ADEM, Här Premierminister, kënnt vläicht och hir Clienten uschreiwen, ob do net Leit sinn, déi wéilte bei deem Genre Noutstandsaarbechten, dee elo do gefrot ass, fir de Leit ze hëllefen, ob do net Leit derbäi wären, déi dat wéilte maachen. Mir kënnten och. Bei dem Benevolat laangfristeg Lëschten uleeën, och iwwert den Haut Commissariat zum Beispill, wou Leit kënnten ugoen, wou dann hir Kompetenze leien, ob dat an der Informatik ass, ob dat am Gesondheetssecteur ass, am sproochleche Secteur, am Handwierk oder am militäreschen, wat och ëmmer gebraucht gëtt, an dann Lëschten uleeën, wou Leit eventuell bereet wären ze hëllefen. Eis Ekonomiepolitik ass och wichteg. Mir däerfen déi Delokaliséierung net einfach nokucken. Mir brauchen och Pharmaindustrie han Europa. An ech wëllt och derbäi soen, mir brauchen och eng ganz verantwortlech Ëmgang mat der Verscholdungspolitik vum Stat. A Krise wéi elo brauche mer Spillraum. An dofir appelléiere mir nach eng Kéier drop, fir an normalen Zäiten eis Scholden zrëckzebezuelen, fir eise Stat kënne flësseg ze halen, wa mer déi Sue brauchen. Infrastrukturen, e Wuert iwwer d'Militärspidol. Mir hu elo héieren, datt Ausstellungshale solle virbereet ginn an esou weider. Mir wëssen awer, datt mer ënner Drock stinn, fir 2% vun eisem Bruttonationalprodukt fir Defense-Projeten auszeginn. Elo gëtt gesot, d'Militärspidol gëtt, et gëtt eng Traumatologie zu Esch. Dat ass ganz gutt. Mee wa mer dee Projet géinge grouss upaken, an et gëtt Ideeën an deem Sënn, dann hätte mer Reserven, wéi aner Leit dat och hunn, u Better, u Personal, un Isoléierungsméiglechkeeten an un all deene Saachen, déi eis am Abléck am dréngendste feelen. Mir mussen och d'Méiglechkeet hunn, an ech komme geschwënn zum Schluss, Här President, mir mussen och d'Méiglechkeet hu fir Gesondheetskontrollen do duerchzeféieren, wou et muss sinn, wéi zum Beispill um Flughafen. Ee lescht Wuert vläicht iwwer d'Baussepolitik, d'Madame Lorsché hat dat och ugeschwat. Et gëtt EU-Dispositiounen, déi ech hei wëll an Erënnerung ruffen. Et gëtt eng Décisioun vun 2013, 2013 iwwer d'Ofwier vu schwéiere grenziwwerschreidende Gefore fir d'Gesondheet op EU-Niveau. An et ass eben d'Fro, Huet dat iwwerhaapt iergendeppes gedéngt? Et kann ee sech et froen, zumools beim Approvisionnement vu medezineschem Material, wou mer gesinn elo dëser Zäit, jeder ist sich selbst der Nächste, an et si vill Länner, déi eis einfach näischt wëlle ginn, well se et fir sech selwer wëlle behalen. An domadder kommen ech zum Schluss, well den Här President mer dat an Erënnerung rifft. Ech soen et awer mat engem Saz, an dat musst Der entschëllegen, well als ale Militär soen ech dat awer, Här President, dat ass, dat mer heiansdo och am militäresche Beräich Zaldote méi néideg brauche wéi Satellitten. Mir hunn haut héieren, dat d'Arméi eng ganz wichteg Roll spillt. Si bewaacht Stocken, si verdeelt Saachen. A mir brauchen einfach genuch Leit och an deene Servicer. An D'Regierung wär gutt beroden, fir d'Rekrutéierungspolitik an deene Beräicher besser opzestellen. Dat gesot, nach eng Kéier vun eiser Säit aus eis Ënnerstëtzung. Mir wäerten dat kritesch begleeden. Mir wëllen d'Grondfräiheete bewahren. Mir wäerten d'Grondfräiheete bewahren a fir de Rescht ënnerstëtze mer Merci villmools, d'Politik Här vun der Kartheiser. Regierung.